Kalaallit Nunaata Canadallu akornanni Avannaata Imaaniippoq uumasoqarferujussuaq Issittumi pingaaruteqarnerpaat ilaat. Ammalataq timmissanik imarmiunik aalisakkanik miluumasunillu imarmiunik amerlasoorujussuarnik ussagartitsisarpoq, neriffigalugu, nuliarfigalugu, suffiffigalugu, ukiiffigalugulu. Ammalatata taanna ilisimatusartunit North Water Polynyamik taaneqartartoq Kalaallit Nunaanni inunnit Pikialasorsuarmik Canadamilu inunnit Sarvarjuarmik ilisimaneqarpoq. Ammalata Issittumi immap sikuunerani ammaannartuuvoq. Pikialasorsuup avannaani sikup sinaa pingaarutilimmik immikkuullarissuseqarpoq. Kalaallit Nunaata Canadallu akornanni naarisip ikerasaa sikugaangat pinngortarpoq. Sikup sinaa taanna akimmiffinngortarpoq immap sikuata Avannaata Imaanut sarfagussaalluni isaanissaraluani unitsitsisumik. Avernerluaraangat sikuaq kujammut ajattarneqartarpoq. Sikup sinaata kujataa sikuerlugu. Issittup imaanit Sarfaq tarajoqanngitsoq nillertoq kujammut ingerlaartarpoq. Imaani Sarfaq tarajulik kissartoq Kalaallit Nunaata kitaata sineriaa atuarlugu avannamut ingerlaarluni. Sarfat aporaakkaangamik imaani ikerinnermi qaleriiaartarput imminnut ajattarlutillu equtittarlutik. Imaani Sarfat imeq inuussutissaqarluartoq qummut ajattartarpaat pisoq Pikialanermik taaneqartartoq. Imeq tarajoqanngitsoq sermimit aattoq imaani kiveriarluni puttallariartoraangat inuussutissanik nassartarpoq. Imaani siku ajattarneqarluni illuariartuinnartillugu seqerngup saqqarnera immami itinerusumut saqqarsinnaalertarpoq. Inuussutissat seqerngullu qinngornera akuleriinnerat naasunit planktonit naalluarnissaannut pitsaalluinnartumik atugassaqartitsipput. Naasunit planktonit nerisaqatigiinni siullersaapput taamalu uumasunit tamanit nerisarineqarluni uumasunit planktoninit timmissanit imarmiunit aalisakkanit miluumasunillu imarmiunit. Pikialasorsuaq uumasoqatigiippassuarnut angalaartunut aalajangiisuuvoq, pingaarutilimmillu uumaffittut isigineqarluni eqqaani inunnit pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik.